Cyrus Jirongo nigo anyare koba kagosira obogima bwaye emambia ya rero ase abwateranigwe ase omobasokano omobe bw'epaara oyio oenekigwe ase epaara enene korwa ase ekaunti ya Nairobi goika ase ekaunti eria ya Nakuru. Koreng'ana na kirori nigo bono baerera ayaenekigwa ase abarai baria bachorire bono naboigo abakoro naboigo abawaziri abwo banyarete koba bakoenekia emeroberio yabo yogoikerania obokoreri gochia ase abakenya na omoshimiwa Cyrus Nigo bono baesokia ase engendu ya Lee Funeral ase ekaunti ya Nairobi, ase bamotogia ase emeremo yaye emiya abe gokwanera aria anyarete koba gakoenekia goikerania ase ense ya Kenya. Ase batomire eng'ora ya bene chingaki echiga chi'obokendu gochia ase eamate yaye, abasani naboigo abairi. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station na mimi ninatoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku, haku give way akaamua kukuja penye niko tukakutana kichwa na kichwa na yeye. Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikakanyaga, akakuja kama mimi. Cyrus was a family man, a man who was a friend to many, many, many people, somebody with an open heart, a man with a very big heart, a man who would forgive those who had crossed his line. So we want to mourn Cyrus as being a very, very peaceful person that he was. When in 1992, when we in KANU were almost giving up, Cyrus came up with a very strong encouragement and told President Moi that with us as young people, we can give you support and you can win this seat. And he did it. But as you know, humans, the moment the majority of them cross the bridge, they forget. Or when they climb, they throw away the ladder as if they will never come down again. Cyrus did so much for this country. You have never, there has been nobody in this country who has ever been thought of at time of crucial. Like now, for example, the 500 shillings note was created because 100 and 200 became too small, and this is because of Cyrus. Tumwomboleze tukijua kwamba ana jamii kubwa ambayo wanamtegemea. Tuwape heshima, tuwape nafasi ya kuomboleza mpendwa wao pasipo mambo mengi.